Horas madita saluk na kadamang do dainang hahaangginang pinaribot. Jalo hamu mata besyak kami calon padita joki manaik manalu. Nama kubasi di Huria HKBP hari tonang resort muara distrik Saplonom hubang habicaran. Akadamang dainang bongok mahitan waing tu minggu pa 15 hon dung Trinitatis. Ubah ini luas samu mahami. Lau mamarita hon pasauron hata di debata tutong-tong atas saluhuna mahiti akun YouTube. Bagasta Manalu Rumajuk channel. Anggit mariti akun YouTube pon. Lam dipakai di bata kami para raton pasauron hata di bata tuhita saluna. Atau tabarade ma roha do pikirata termubi bibilta lamaningihon hata di bata. Nagabe jamita di minggu tanggal 20 September 2020 ima minggu pasak 5 hondung Trinitatis. Na dienet sian Evangelium Lukas bidu 10 pitu. Mamuka mai sian ayat 20 onom. Diujungi di ayat 30 pitu. Songon mahata di jahuba hujahakon ma dihita. Songon namasa uju ditiki ni sinowaki sumatusido sugut di akka ari ni anak ni jolmai. Na mga minum donasida mangoli jala pabuli hossa sahat ro di ari hababongo ni sinowaki tubagasan parawi. Jadi Roma ayat na sumari mangaguhon na sida sa luhuna. Anggo songon namasa di akka ari ni silot mga minum na sida manuhor manggadis manuan jala pauli bagas. Alai di ari halalaho ni silot siang buta sodom turun ma udan api dohot barerang siang gincang mangagohon na sida sa luhuna. Songonima masa di nasadari dinagabi patar anak ni jolmai. Ia halak na dibilut para gijang ni jaguna dinasadari jala dijabui ugasanna unang ma dialapi dinamijur ibadah. Jala halak na diladang laos songoni unang pola muli ibadah. Ikut hamuma nioli ni siloti aguan hosa ma nanaing paluahon hosana alai na aguan hosa ido na pangubu hosa. Hudok ma di hamu dinasawar ngini dua halak ma sakuduman nasada dujak kononna nasada nari tulakonna rap maduda ma dua parapuan nasada dujak kononna nasada nari tulakonna rap maulahu ma dua halak nasada dujak kononna nasada nari tulakonna. Jadi dina nasida ma mangalusi ibadah di dia mai Tuhan gabi didok ma tu nasida. Ia disibake laos tusido marubal akalali. Ido yangku sahat nihata ni debata. Akadamang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Dangadong sada jolma di portibion nama boto sadi hari ni Tuhan ini. Bahkan Yesus sendiri pedang di boto sadi hari arina. Alai bola debata amat nama boto saluhuna. Idona boy idauta siang suku-sukun ni halak parise di jolo di terpukon di sukun halak parise matu Yesus adiga masonggo para jam di bata ala delus Yesus ma apa lagu murtad idaun harajaun di bata di haroronai jaladang tandok idion manang idian aitung di tengah-tengah munado harajaun ni mata. Akaramang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Turpu jamita di minggu pas 15 hon dung Trinitatis ima songon pangajarion dohot luba-luba tuaka na porsea. Pangajarion dohot luba-luba taringot songon dia do parangi ni akana porsea dinalaho manomunuhu ari ni Tuhan. Buasa ikon dilubahon, buasa ikon dipasingot. Akamang do akainan ari ni Tuhan ini diharoro ni Tuhan Yesus pada dua halihon dikuari mai songon hasisiko. Dia malapatan molidok hasisiko dangarung be istilah marpetejo. Contoh
Rona ma arne Tuhani, dangarong be sanga singok-singok, dangarong be tadda, dangarong be buah-buah. Tuhita saluhuna. Dangarong be sanga madu Tuhan payu baju sokin nai, Tuhan payu baju 5 menit nai, dangarong biak kamang do akaina. Guarna be hasiko. Ido bay na kamang do akaina, dilubawon turpukon tuhita saruna akara porsia. Buhadu pangaradiun ni ngoluta. Saliling kita mangulu. Saliling dilihod di batado itu hita hanguluan. Saliling dilihod di batado di partikian di ngolutau. Asa unang marisuan. Asa unang gabi. Saropan ngolutau dohot portibion. Akamang do kainan. Dilihod di batado itu hita 2 hanguluan. Hanguluan na parjulu na ikut bulusot ta jala dayo ta ima hanguluan di portibio. Na padua hon hanguluan na sora suda. Arong do hita kamang do akenan na holan naing ngulu di portibion dayon na manang naing ikut dohok dunian ngulu na sora sudai yakin doa. Sude do hita naing manopot ngulu na sora sudai. Alai ikon jumulu pertibioma perhitian. Akadama do daina. Dan taboto sa di hari haror ni Tuhani. Dan taboto somo dia manang ahana masa. Alai itu pukon di pabua Yesus do gobaran somo dia sugut akana masa diari ni Tuhani. Di gobaranna ima taringot tu namasa tu sinowa dohot tu namasa tu silot manang tu jolmani silot. Akara mang do dayna naking hasisikko sarupa mas songon namasa tu sinowa dohot tu silot manang tu jolmanai. Na parjulu nang idot tak kamang do akainang tayi jema aka namasa di tonga-tonga ni silot. Naing ripason di batama kota sudum alai jolo di balubado paniti suru-suruan na lau pabuahon tu silot do tu aka salubut aka keluargana jolo manai asa ditinggal hon nasida kota sudum lau tu lupa dulu na tipu asa unang dohok nasida gabi hona uhu dinalao repasone di Batama kota Sudum. Di oloi dunia parsuluni itu bihun silu emma cuma manai do sasudia ka keluargana lau manadikun kota Sudum berhak tu dulu na tipu. Alaya namas kamang do akainang taidaru songodia Jerumani silu. Dan boi tugu haporsion nama mio puda di bata gari manai di ibana depak pudi mamerek namasa di kota Sudum. Akhirnya gam batu sirama ibana aladang setia ibana dan tugu haporsion na gabi batu sirama ibana. Akamang do akainang na parjulo nang duhonokku jalan marhiti turpukon dan boy haporsiaon ni amata dipijap pun tu inana manang tujul mana asa boy bongot tu hanguluan na sudah dan boy hupijap pun haporsiap kulau balua kamu dan boy dipijap pun kamu haporsiap muna tu ulah membuat au bongot tu hanguluan na sudah ala boasa si buan haporsion na biru hita akamang do akainang lawan manopot Tuhan tay. Dan boy ama haporsion ni ama mabuan haporsion ni inana usurgoi manang manopot Tuhan ni mono dan ngolo inay. Nomor 8 kasamunod boy do ama do ina rap tu surgo rap manopot Tuhani boy molo saliling di nguluna masih paululuan masih ajar-ajaran masih tubuh-tubuhan di haporsioni saliling anggolo alai molo salah satu dua molo
mana amatai mana inatai buharo buano na bui saat raptu surugo imana kena bui parjuli idot tasyan na masa tusidot dohot jolmanai rapak mabigidu na sida dia katonai alai tarudo haporsiaon hatugun ni haporsiaon ni jolmani sidot gabitading ibadah arong istilah di hati Indonesia mandok hampir menang dan hampir kalah. Mulut husuk kutu ita kamang doa kainang dia bas pilih tota. Hampir kalah menang, hampir menang. Pasti dia sudah mandok hampir kalah. Namar lapatan dia. Mulu hampir kalah berarti na menang doi. Alai mulu hampir menang berarti ka pasti tahdu. Nama satu sidut imana ginuaranna hampir menang. Sasitong na ngabuka dalan halua ni tu di bana doot sudia ka keluarga hampir menang alai gabi tadu di bana gabi daputan di bana gabi batu sira somonido di ngulut tahun mul subui dus amat tadu binenta mau dotong mangalu gahun rumah tangga tapi kunadong na mangarah ikunadong mangatusi dia kana masa itu ngotongan ni keluarga itu nak budok kami kamang doa kainang boy do amata do ina tarapu surgo boy do rak mano Tuhan ni boy molo saliling manguru masih tugu-tuguan dia posya alai itu tu molo sotar tugu bi inatai molo sotar tugu do amatai patoy ma sibon haporsia nama tu di bata imana parjulu nanai idota berengota itu ngotongan di guluta akan aporsia akamang doa kainan lapajamotok kita di guluta sigano pare lapajamoton borhat siang tu ngotongan di keluarga akadamang do dailang na hinaholongan di bagasan tu hatta Yesus Kristus turpuk jamitang laupanyatok kita saluhuna asa jamut hita kamang doa kaina asa manat hita dinasa gulmit ni muluta salil mangulu hita boydo rad tonga-tonga ni muluta hea masa tu tonga-tonga ni muluta alai suhar siang pikiran mungkin songon musibah itu tonga-tonga ni keluarga manang akar dan bencana alam naung hea masa itu tonga-tonga ni muluta songon tsunami di Aceh tsunami di Manado manang di akagem di Nias manang di dia nong hia tabung tu boy doi akamang do akainan dalan ni di bata lao paingoton jolma di Portibio jala ikor rajumata mula dong nama sa di muluta suharsian pikirata iko jumulu takasan rohata aru nasara na upa aru nasara na huulaon ubay na di pasingon di mata mulut. Ala puasa laki huruf kami akamang ay mulu ngaruar itu Tuhani hasisiko namasi dan sangat bemar petejo. Ubah ini do. Saliling kita mangul, saliling dilihod di bata pertikian di ngulit tahun. Tapak kema do dinggan. Marhiti na majamotong ngulit tahun akamang do kaina. Mulu naking mulu boy do honot ta songon silot ado hira-hira na masa aro na mabayin istri ni silot manang in jolma ni siloti gabi mana itu piudi boy do gobaran na waro taya kartaki ba tinggal makartaki jabuki akasaluhuna imana say manggorgori rohana gabi manaili ibana do papudi gabi dapotan may ibana songoni manang gulut tau obar tu jamitata di minggu nasalpu so tung magabi humono ngulut taon so tung magabi humono rohat taon tu harta ni Portibion sedia gudang pi artata kamang doa kainang ay nalang salpudo saduhuna ay songon panak kobor gindo haroro ni Tuhan terpukon manugui hon kita asa managam di hari ni Tuhan. Buat cara managam ala tak sotaboto dosa di hari haroro Tuhan ini jamot mat mahita di mulut
Pio gomos palito ni haporsetai. Sotum mitok palito haporsetai. Sotum gabi gali haporsetai. Ala ni akana masa itunga-tunga ni uruta. Managam mahita kaman bagay ng bitsa sororo pe ari ni Tuhani. Tong pio palito haporsetai. Asa ditiki ari ni Tuhani takas tu pi marsigorgor. Palito haporsetai jala asa parsidohot hita haluan. Bomot tuhanguruan nasora sudai. Ido si rimota dinasa gulmit ni ngulut taon akamang do akena. Molo pi diluas di bata akahu asona marhitinasa na tinopana songgop tu pertibion pungulut taon. Tarajumi mai. Somon simot-simot siat di bata lau pai motok kita. Ala diari ni Tuhani dangadong be istilah marpetejo. Dangadong be madok. Dang sanga be hita madok. Satu kenai di Tuhan. Dangadong be kamang do akena. Ala hasisikop nama diari ni Tuhan. Ubah ini dua kamang pakainan. Takas hatan di bata turpu di tikyon lao paingoton ngoluta. Lao manungguli musen bulak ngulu parton diota. Ahado na naing luluat tadi portibio. Ahado harua camparta di portibio. Dan ado. Halak na porsia japarna hanguluan nasaro sudah. Olodo hita susi. Taulah homma ngulu haporsioni. Tajamotong ma haporsiatong. Tajamotong ma ngulu taon. Asa unang olo diela-ela portibio. Sotu akamang rakenan. Na ikon parsidohot tiap kita nakipudok hampir karah alela toga betar. Alane sautik songon sidot. Gano so parsidohot kita Tuhan muluan na sudah. Akamang do kailang. Di hasiholi di bataro hamumula ni pacar. Boido halak perjahat gabi mula gabi naburju gabi mula tu Tuhani. Alai boido tong halak na burju sian. Alai gabi berbalik gabi perjahat. Aro mabani ala ni haportibion saluhutna kamang pakaian. Ubah ini tadi koma agak hagiut di unang tinggal hon roham di portibion. Unang tinggal hon ngulum di portibion. Alai babulus roham, babulus pikiranmu, babulus mulut tahun. Totong di bagasa Tuhan. Atong rak managam mahita. Manang sa di hari pe arin Tuhani. Asa totong di ari nga di ari ni Tuhani. Totong marsigorgor palitutta. Rap hita sa luhunna. Ganup akan haporsian. Mabuan haporsian nabi manopot Tuhata Jesus Kristus. Tuhat tama na marguguyo kita. Tuhat tama na patauho kita sa lukot na gabi halak na tao parsidohot haluan gabi parjapar di hanguluan na sura sudah. Shalom, oras manihita saluhu.